Dari Eskul Tari SD Unismu Makassar. Untuk itu, mari kita saksikan. Ya, silakan.